Moien an häerzlech wëllkomm zeréck hei bei der leschter Episode vun eisem klenge Minecraft eent géint eent. An och scho wéi bei den Videoen virdrun hu mer erëm hei esou zwee Karoen. Dat heescht riets kënnt der op drop op de grénge Karo klicken an da kommt der bei déi Bongosmesh Perspektiv, dat heescht bei meng Perspektiv. A wann der op de lénkse giele Karo klickt, da kommt der bei dem Pit seng Perspektiv. Dat heescht der kënnt elo op ee vun den zwee Karoen drécken an dann kënnt der déi drëtt Episode vun eisem Minecraft eent géint eent aus iergendenger Perspektiv kucken. Lénks Pit, riets Bongosmecher. Dat ass eng schwéier Decisioun, ech weess. D'Tung schéngt relativ desinteresséiert. Ech hoffen där sidd net. An d'Tung ass fort. Nee. Dach. Okay. Ech mengen ech loossen iech da lo. Dir hutt nach 3 Sekonnen. 3, 2, ja! Entscheet dech! Ok, d'Tung schéngt fir meng Perspektiv ze sinn, dem Bongosmächer seng, also klickt definitiv op de grénge Karo. Bon, ciao.